Leisna chai sing chabalore thaba inkhang losilamaga magi kada kakalai. Namidangi pung tara makai chatle Leisna do Robert call tori. Robertna, hello. Leisna marega kolaga. Sir. Robertna, hongne. Leisna chak charaba sir. Robert do Leisna raga kiraga ngang duda purade tharaga. Chari nangdi charaba. Aisu chare. Ado sir, kino mahage. Hayo, ado sir do koro konoba. Tamo koro. Leisna do som the machin faina noi. Aduga mu tamna kisinaraga. Ikaye. Ikaiga noi, koro ba. Is Ariba City. Robert Kaudemaga. Aibu Ariba kaina. Nangbo kaide wanaba. I said, lead Ribaniko. Leisna noga. Is Kogi. Tamo Roberto Tarangama de Lacre, Masado Fau, Canano Coto Pogumnatari, Us Tamoidago, Paleco. Leisnana, Yare, Adotama, I came on my get. Hayo. Aibu Ikai Kang de Vinesu, I began a call. I Ikai Kaina, Tamo Dizabane. Hiroba, I came Hiroaba. Leisnado, Karagi and a kissing Naraga, Piri Taroga. Tamo, I Tamobo, Ahanbu Rubada, Tamoisidane, Tamobu Lakre, Tamodagi, Wakal the country, Adotama, Yabi Redra. Roberto Noga, I Sunambo Nusia, Hibum of the Lirine. Leisnana, Adudi Yarikotamo, Yari Nusiam Nansi. Leisna do Haina Davana de Loirabani, Adubu, Kesu Haiti, Aduma Kesinara Harry. Adudi Tama, I Tamageko. Oh, no shibo. Good night. Robertna, Hoy, good night. Asi Haiduna phone adu thami. Phone adu thamkibaga Leisna Sorasang Hondoi. Amu Machina de Faina no oga. Aina Sana Valilada, Yanguna. Somdana Toyen Badu, Tumtabayaramde. Masapamba Sagalakduna, Makogadu Ngauborle, Makogadu Ngaubemandana, Damna Aduga Mahaki, Upuleva Domdala Aga, Guli Loktuna Chai, Amok Famu Aduda Hipte, Mamit Adu, Jerusinaduna, Wakal the Kali. Aigi Punsi Lambisido, Ahigidamo, Aikanabasu Hanba Pamde, Ahigitamoida, Chagli Basidi, Dadagi Tawai, Nangnadi, Konglamba, Kongdabasu. Aigi Tamoisida Chakli Basa, Nangla Kanglaga Hinawagani. Nangdi Aigi Tawaine, Tawaina Warabadi, Aksang Suavani, Tadagi Tawai, Nangbu the Basa, Ayam Waye, Nangbu Karam Lilige, Nang the Dagi Damakta, Nungai the Wakal Kanganuka, Dada Nangna Wabada, Aying Bangamba, Nang Nona Layuka, Tadagi Tawai, Ichil Sipena. Dadagi Tawai, Haina Kobada, Funkidre, Funganabadi, Tazadre, Adubu, Dadana Dabangpana Sida, Lady Bamakadi, Ichil Sida, Nahak the Kandrabasu, Tatana, Dadagi Tawai, Haina Adumak, Swali, Dadagi Tawai. Toyenba, Mamit Adu Damna Pangzera Aga, Hogwali, Aduga, Mingselgi Mamanga to the Lepagale. Mingsil aduda tariba mahaki saktam adu manengje aduga muksu mapira chelaga mahagi saktam aduda makhut aduna nale adubu kari wakal khalurabano khangde mamit adu amuk sauna mahagi tariba saktam aduda yenglaga makhya chiklaga nganglaga ri Robert nangna ibu manghanba aibu mangnaba silibada kaisoi thokloi Nangna Toribo, Tabapum Namak, a kangi. Nangna Nangi Wakalda, Kalibada, I kangi. Adu jail pipa, Amo Machina do Fainanova. I know for a cake for one. Fatter di Kanana Sutim Bangamla. Start again a Damtiba, Satibanesi. A sea Haiduna, Mamaya do Fat on Toraduna, Magi Pamunda Kakali. Aduga, Mon Manaltegi, Fotoani, Humlock Tokuna Yengi. Aduga Jemada Kari Noiri Tanja Aduda Mrs. Lakpaki Makol Tari Thoyenba Iba do Fafalasilaga Magi Phone Aduda Yenglubada
ꯕꯦꯁ ꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯞ ꯇꯧꯕ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯐꯠ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯄꯥꯏ꯫ ꯃꯦꯁꯦꯖꯀꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ: ꯚꯥꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ? ꯃꯁꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯚꯥꯏ, ꯑꯩꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯇꯧ꯫ ꯒꯨꯗ ꯅꯥꯏꯠ꯫ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯗꯨ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ: ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ? ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯜ ꯑꯊꯨꯞ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯗꯣꯛꯄꯅꯅꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣꯅꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥ! ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯝꯊꯖꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯛꯅ ꯅꯤꯛꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯆꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯈꯔ ꯐꯥꯊꯔꯕꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯑꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕ ꯍꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯁ, ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯨ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2:30 ꯍꯦꯜꯂꯝꯃꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ: ꯑꯁ, ꯄꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯜꯂꯤꯗ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯍꯤꯞꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯞꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯒꯦꯂꯔꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯤꯆꯦꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯆꯦꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏ, ꯃꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯊꯝꯒꯅꯣꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯆꯦ, ꯑꯩ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯆꯦ? ꯆꯤꯆꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯑꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩ ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯆꯤꯆꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯦ ꯑꯅꯝ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯕꯅꯤ, ꯃꯤꯀꯤ ꯂꯥꯏꯀꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯆꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯄꯨꯡ 4 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯤꯅꯥꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯍꯣ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ? ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ: ꯃꯃꯥ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯕꯤꯅꯥꯅ: ꯅꯆꯦꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣꯆꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ: ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯤꯆꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔോ? ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ: ꯇꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ: ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯌꯦ, ꯆꯤꯆꯦ ꯁꯠ ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ, ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯆꯥꯔꯁꯦꯕ, ꯄꯨꯡ 3 ꯍꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ: ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ: ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ ꯆꯤꯆꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯃꯝꯃꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ: ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯣꯕꯤꯟꯅ: ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯥꯎ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ: ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫ ꯔꯣꯕꯤꯟꯅ: ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯔꯕ? ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯩꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯏꯜꯂꯤ꯫ ꯔꯣꯕꯤꯟꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ: ꯃꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯁꯤꯔꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯕꯤꯅꯥꯅ: ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏꯌꯦ, ꯑꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅ ꯈꯔ꯫ ꯕꯤꯅꯥ ꯋꯥꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯪꯗꯦ ꯔꯣꯕꯤꯟꯅ: ꯍꯩꯃꯥ, ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯗꯣ, ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯟꯕꯤꯗꯣ ꯇꯧꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯕꯤꯅꯥꯅ: ꯑꯁ, ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣ, ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯔꯣꯕꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ: ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯒ: ꯕꯕꯥ, ꯑꯩ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯗꯦꯠ 2, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯗꯦꯠ 4ꯗ ꯂꯩꯔꯒꯦ꯫ ꯔꯣꯕꯤꯟꯅ: ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ, ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ?
Leisna fat khumi. Pabo, aina hainakre imanabi mayamsu leidune. Oh, fare dudi. Yaifabidi karisu haide adumak tumina lei. Robena yaifabidon chilaga. Ibema, nangbu nasaga nungaitabro. Yaifabi tapna. Pabo, ai kisidaudiye. Nasado yahamna sokchilene. Chaba thakpa matam naiko. Babana yumsida adumak leibo oidife. Hoi baba. Asumna yaifabidu magi kada kahatkre. Leisna su machegi kada lai. Adubu thongjin mapaladuda ngihak lepaga lei. Yaifabi onthoktuna yenglakpada Leisnana thongjin mapaladuda lepa leiba ubada yaifabina. Aima, chango kaino kok changakpa yabasibu. Leisna su machegi manakta changaga tumina fami. Aduga tumina dum lei. Yaifabi Leisnana haininglibadu karino khangi. Aduna mana he iba diary du puthurei. Se, si paro. Leisna su tabna lawi. Yaifabi amu hogolaga diary ma puthurei. Aduga Leisna gi manakta famlaga. Se, sina chichegine. Leisna diary edusu tabna lawi. Aduga mapi rachena mache Yaifabi de yenglei. Yaifabi su mapi rachena mumunnogai. Aduga Leisna gi makokta tabna nungsina nali. Leisna khangba ngamdraduna mache Yaifabibu kolaga higi kapai. Chicha, ai yam wari. Ai khangba ngamdiye. Noina ingonda minamnibase kaigino. Ai khangba ngamdiye. Matamduda noina ingonda hairamlabadi thokliba thokdok mayamse thoklamloiko. Yaifabisu kapaga chan chiche lale. Chiche yam lale. Aina mibu kina chalubagina. Aina nupigi mapokta Poglubana karisu tauba ngamkidabane. Chiche lale. Leisna kapado fazalaga. Chicha, hauzikdi ai leiraside. Seba toobase. Aisu kapareba. Chicha, toobase. Yaifabidu Leisnada nungsina yenglaga. Aigi chandi thongna leibine. Kanabusu kiganuwo. Nangidamakta chiche su lei habase. Khaugunuko. Leisna tamna machide yenglai. Mahangna tawriba si khangkraba haina khali. Yaifabina nangna tawge khaliba thabakada aisu khangi. Chan adubu nang nupine habado khawbanako nang chiksinlo. Leisna tamna machida kolaga. Chicha aina faniyam losindunasu ima amatagi machane. Aduna chichenasu aina tawba thabak khudingmak khanglangani haiba ai thajeye. Yaifabi momon noklaga. Yarase. Cholo nang college at pathingini. Leisna machebu koliba do tamna thadoglaga nungsina yenglamaga thokre. Tasengna Yaifabina khangliba sidi Leisnana lamang khungi khaliba habadu khaktani. Adubu hawzik Leisnana tawriba thabak asidi kaino khangjade. Tawrongani habasu khalude. Asumna Leisna magi kada lai. Aduga diary adu hangtoke tawbaga magi phone dagi ring khenglai. Leisna kanano haina yenglubada Alex oiramba aduda phone adu sat paikhali. Alex na nang loisindriba. Leisna na aima kawe ai chichega wari sanarubane. Hoi ai tholage leiramako. Lao. Asi haiduna Leisna phone adu thami. Phone ek thamaga diary adu magi mon makhada thanamaga fatfalosili aduga hatu kumtharei. Binana kaidano tombia Leisna chenchalaga mama ai athubane horen hairage asi hairaga mama na wa ma faw haiba nangdringe get wang malankhre. Binana aima kaino ne man hantak tawrilibase. Bina thoina khaludre aduma imung changkhre. Somda Leisna prabab tholai. Alex gari manungda famlaga leirami. Leisna do fat ek daga khali chalo yare. Alex tamna gari adu adum thawi. Aduga moi ani nahan wari sanakiba mafam aduda gari adu khami. Leisna na kaidarage. Alex na kem tawde. Adu nangarang call tawrapra. Leisna na tawre. Alex no fitaraga. Oh adudi yam nungaiba pawne. Keke hairage. Leisna mana ngarang haikiba rubana hairakpa pumnamak hai. Alex noga. Yam laina laman khumba yare. Leisna na ado aisisi dagi aina khangdaba wari kharadi tare.
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕꯒꯁꯨ ꯇꯤꯟꯅꯕ, ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕ? ꯂꯩꯁꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯤꯆꯦꯅ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯑꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯆꯦ ꯁꯤꯡꯊꯥꯒ ꯃꯥꯒꯒꯤ꯫ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯩ ꯄꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ, ꯗꯥꯏꯔꯤꯗ ꯍꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤꯗ ꯄꯥꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩ ꯏꯕꯅꯣ ꯀꯩ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯅꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯂꯁꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯃꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯊꯔꯣꯅ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯦ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣ, ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯇꯞꯅ, ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯈꯪꯅꯕꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗ ꯊꯔꯣꯅ, ꯑꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ, ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯊꯔꯣꯅ, ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ? ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ, ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯊꯔꯣ ꯅꯣꯛꯑꯒ, ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯀꯩ ꯂꯝꯗꯩꯅꯣ, ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣꯕ? ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ, ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯁꯤꯡꯖꯃꯩꯗꯩꯅꯦ, ꯍꯥꯟꯅ MA ꯂꯣꯏꯔꯝꯕ ꯔꯣꯕꯦꯟꯗꯣ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤꯅ꯫ ꯊꯔꯣꯅ, ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯥ ꯔꯣꯕꯦꯟꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ 3ꯅꯦ, ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯁꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯖꯕꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏꯀꯣ? ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯏꯀꯥꯏꯅ, ꯑꯣꯁ, ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯅꯣ? ꯊꯔꯣꯅ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯑꯦ, ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯅꯤꯉꯣꯜꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ, ꯑꯣꯁ꯫ ꯊꯔꯣꯅ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯥꯏꯠ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯅꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ, ꯅꯆꯟꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯣꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠꯇꯨ ꯁꯥꯎꯅ, ꯅꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯕ, ꯑꯩꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯅ ꯑꯃ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅ ꯑꯃ, ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯍꯥ? ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯂꯛꯑꯒ, ꯁꯥꯔ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ꯫ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯔꯣꯛ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠꯅ, ꯍꯩ, ꯁꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ರೆ꯫ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯅ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ, ꯁꯥꯔ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕꯤꯗ, ꯆꯪꯉꯣ꯫ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯀ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯀ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ, ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯁꯛꯁꯤꯒ, ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯗ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏꯅꯦ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯕ꯫ ꯔꯣꯕꯥꯔꯠ ꯇꯞꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ, ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ? ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯁꯥꯔ, ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯗꯣ ꯑꯆꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤನ ꯈꯔ ꯋꯥꯕꯅꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁ ꯉꯥꯛꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫